Bon, e nòmber Splika ta un sigla, ta para pa stimulá papiamentu, literatura i informashon riba kultura den Antiana Abou. Ki mende palabra un kos masha grandi mes. Nos a bisa splika i splika ta nifiká tambe ora bo ta instruí hende, duna hende lès, splika hende kos. Ki mende nos sa ku e nòmber ta masha apropiá pa lokual ku nos ta hasi, ku no ta nada otro ku promové papiamentu na Hulanda, lokual ta niserá ku nos ta duna lès, pero nos ta tene charlanan, simposionan. I e último tempunan aki nos ta mas enbolbí ku e lokual ku a bini dilanti, esta ku nos ta hasi tur posibel pa gana protekshon di papiamentu bou di e karta pa idiomanan regional òf idiomanan di minoria. Bo bisa mi un kos hoy hopi interesante, duna lès di papiamentu na Hulanda. Esaki ta pa antiyanonan, ta pa general hulandesnan tambe, kon esaki ta bai? Bon, esei ta pa tur hende, pasobra ki bo ta haña bo tin naturalmente hopi hulandes, bon nos bisa makamba, bo tin hopi makamba ku ta kasá òf ta bibá ku antiyano, anto nan tin yu, i ki bo ta haña ku nan ke kanta ku e yunan, nan ke papia ku e yunan, nan ke siña e yunan un poko papiamentu, anto ora nan ke komuniká naturalmente ku nan pareha, nan ke komuniká naturalmente bon i nan ta bai lès. Of nan ke bin hasi bishita nan famia ki banda nan. Pues e ora nan ta haña ku nan mester por papia papiamentu. Of bo tin profeshonalnan, dòkternan, trahadónan sosial ku tin hopi kliente antiano, pa nan por hasi nan trabou bon, nan ta siña papiamentu pa nan por komuniká ku nan ku nan klientenan. Antianonan na Hulanda mes, mi ta imaginá mi tambe ta hasi hopi uso di esaki? Lamentablemente no dje tantu ei. Seka nos ta biba e idea ku nos sa papiamentu kaba pues nos no mester siñ'é. Bon, lokual ku nos ta bay hasi riba término korto, probablemente, lamentablemente no ta e aña aki mas, pero kuminsamentu di otro aña, nos ta bay duna por ehèmpel un kurso, un introdukshon riba poesia na papiamentu. Nos tin Henry Habibe, Dòkter Henry Habibe ta biba na Hulanda i nos a pidié ku e ke tene e introdukshon aki na nan. Anto ora ei di un banda hende ta siña mas di poesia na papiamentu, pero di otro banda nos ta stimulá pa nan mes skibi nan poesianan i ken sa por sali kos masha bunita mes afó.